Tini actually ango BJP party phaimani obang phaine musungui phaimani om haiklaya borok sa ano norok nung thasi thangsi dini dadari ma haiklayo a kokno te buskang ni salang srai srai khlaya nang angkai 2021 ni simi jokhonte tirpura motha a jorawo absaklei haike tongmani jorawo bubagrani kokno tei tiprasa kami amsai amsai thangei bubagrani kokno pirei tongmani thansani mario phaidi nei kami amsai amsai thangei berai beraiei o tiprasa rokno bubagrani thansani mario phaidi nei tini lukurokno kho kotoi bai khorang kotoi bai khe tini sawi tongmani phiaba tini haisalo o takhuk haikaba o adongno tini bubagrano yakarei tirpura mothano yakarei BJP ni lamao thangpaikha khapani takhuktai buksong norok jotono saimankhana sini borom gonang tirpura mothani active adong okra Paritosh debbarma tini haisalo BJP ni lamao thangai paikha obono kaisa tini lukurong thani belaikhano sumung asai tongkha khapani takhuktai buksong bo 2021 ni simi Bubagra bai tongoi phaimani o tiprasa dofani bagoi bo samung khlai phaimani o tiprasa dofani bagoi bo tini kaham kaham kok sai phaimani tiprasa rokno muthangnan bagoi bo tini Bubagrani phaisingo o tiprasa rokno gana wakhe tonan bagoi bo tini kaham kaham tiprasa rokno rungmari phurungmung rewi phanai bo tini tamni bagoi tipra mothano yakarei Bubagrano yakarei bo tini BJP o thangpaikha obono tabuk lukurong thaniwo belaikhano sungmung asai tokha khapani takhuktai buksong phiaba tini sini adong okra Paritosh debbarma bo tini amsuk Bubagrano hamjagoi tongmani o dofano hamjagoi tongmani bo tini tamani bagoi BJP o thangpaikha khapani takhuktai buksong omono kaisa belaikhano sungmung asai jak phiaba tini Bubagrani tuiduma chalia tipra mothani jara politics khlai tongnai rok leader rok ha borok tuidumani chaya borok naikomani chaya tipra mothani bisingo podre pod chaya tongmani bagui de bobo tini BJP bai thangpaikha khapani takhuktai buksong omono belaikhano saimanani dorkar phiaba sung buskani salo sung saimanai sini borom gonang Paritosh debbarmani khuktui bo tamni bagui tini tipra mothano yakarkha bo tamni bagui tini Bubagrano yakarkha sung abo buskani salono sung török ekdom clear khai sung sawi manai khapani takhuktai buksong